Aernyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq. Ngaq aryamq pyeuf mae arlawq. Tiqkawv lof parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dzeurlaf-euq jawr hawr-eu ba Love Children janr ngae jawr-awr nae arlawq, maqya mawr khawfni tiqjawr nyiq jawr smq jawr-aer ghaq keuvlar-eu jeq nga arlawq. Hawjeq Love Children ngae jawr khawf tiqpov laer lawr. Nar, ngar pyaq yaerdawq khawqnymr pawnae Christmas janr-eu khoer tiqmir laer arlawq. Nar khoer maeqhu, arjeq ngaq kubyan nar nae arlawq tersar maqdov lar mirnae tiqpov laer laqkav khoer maqya janr-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni baqsar pyaeq ma de arlawq. Nymrcif nar, Miqyaer guiqlanq baqdanae tiqkawv lof yamawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. 25 ngar nan arlawq, December baqlaq 25, jawrnan nan tsaqlar nga arlawq. Arjeq yawqha navluf khawfni arlawq, Merry Christmas laer dawqcawq puq ma de arlawq. Aqkar nar jawr nar beu Happy New Year nga lawr arlawq. วันที่ 1 วันอาทิตย์ New Year arlawq. 25 nan iqnan lafkhoer khawfni arlawq, yawqgar navluf yawbui janr nae Yeqsur noeqkeuv yawbui teu yawqgar navluf janr mae arlawq. Khoernav maqtser, haeqlaer ghaq bif mawfnya lawr. Yeqsur nawq ngaq nuima-anr daefle-awr nae, Yeqsur nae arlawq bi zmq-eu yaqmiq yaqyo arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yapyeuf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Ngar khawf tiqghaq arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Yeqsur Kali gaq-awr nae kakhof naeqlaf-eu mirnae, iqnan heu tiv-anr yajawr-eu jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawq. Haerjeq lawr, nyiq nan nar beu yawqgar navluf Christmas yawbui janr, zaqdeuq nar beu yawqha aqda ma jawr mir khawf uqli laer khawf nya nga lawr. Nar aqda ma deuq khawf yawqha zaqdeuq jawrgar khawf ir mawr, aqpyaeq bawr deuq jawrgar ir nae dawqcawq puq ir laer khawf myav jeq jav nga lawr arlawq. Aqpyaeq nar tiq ghaq tiq gar jawr ma arlawq. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, awqjeq lawr, yawmuiq jawrshar dovdov-aer yajawr mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aerler, aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif khawfni arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer nae bi zmq-eu zaqmiq arlawq, yaqyo yawqha pyeufluf nar khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq arlawq. Nymrcif nar beu, awqjeq ngaq laer gar nar beu dawq nyiq jeq ngaeq mirnae arlawq. Ngar manqdawq khawfni ngaeq ma arlawq, awqjeq myavmyav tiqpav nmr ghovshaw nya mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq gharduq khawfni arlawq, lanlar-eu jeq khawfni pyeuf mir-a arlawq. Dawq manqdawq nae ya ngaeq khawfni arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါလို့။ ဒီညတော့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျမတို့ မတွေ့တာတော့ နှစ်ပတ် သုံးပတ်လောက်တော့ ရှိပြီပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီကာလမှာ ဒီ Christmas ကာလမှာ အကုန်လုံးကလည်း အလုပ်တွေ ရှုပ်ကြတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီအခါ Irish မှာလည်း Christmas လုပ်ကြတယ်ပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့လို့ပါ။ အချိန်က တိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက် ကျမတို့ မတွေ့ဖြစ်တာ နှစ်ပတ် သုံးပတ် ရှိသွားတယ်။ ဒီပတ်တော့ 25 ရက်နေ့ အဲ့တော့ 25 ရက်နေ့မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးမှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ Merry Christmas ပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်ကျတော့ New Year ပေါ့နော်။ Happy New Year ရောက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ် တနင်္ဂနွေနေ့ 1 ရက်နေ့ ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ 2022 ခုနှစ်မှာ တစ်နှစ်တာလုံးမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ မဆာခြင်း၊ ပို့ဆောင်ခြင်း အခက်အခဲတွေ၊ ပြဿနာတွေ များစွာ ကြုံတွေ့ရမယ်ဆိုတာတော့ ပြောစရာမလိုဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအခက်အခဲကြားထဲမှာ ဘုရားရဲ့ သွန်သင်ခြင်း၊ မဆာခြင်းနဲ့တကွ အံ့ဩဖွယ်ရာ ဘုရားရဲ့ ပို့ဆောင်ခြင်းကိုလည်း မြင်တွေ့ရတာ ဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့ အသက်တာမှာလည်း သာ၍ ရင့်ကျက်လာတဲ့ အပိုင်းတွေ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မဆိုရင် ပြဿနာ မရှိဘူးလားဆို ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒီ 2022 မှာ ပြန်ပြီးတော့မှ စဉ်းစားပြီးတော့မှ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းတဲ့အခါမှာ အများကြီးပဲ ကြုံခဲ့ရတဲ့အရာ ရှိတယ်။ အသက်တာမှာ စာမေးပွဲလည်း ခဏခဏ ကျပြီးတော့မှ ပြောချင်တာက ဘုရားသတ်မှတ်ထားတဲ့ level ပေါ့နော်၊ level ကို ရောက်ဖို့ရာအတွက် ဒီ 2022 မှာ ရောက်ခဲ့တဲ့အချိန်လည်း ရှိတယ်၊ မရောက်နိုင်ခဲ့တဲ့အချိန် များစွာလည်း ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့ ကရုဏာ မေတ္တာတော်ကြောင့် ယနေ့အချိန်ထိ ဘုရား အသက်ရှင်ခွင့်ပေးတယ်၊ ကျန်းမာခြင်းခွင့်ပေးတယ်။ 2022 နော် ဆက်လက်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ 2022 ကို ဘုရားရှင် ပို့ဆောင်သလိုပဲ 2023 မှာလည်း ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းပြီးတော့မှ ဘုရားရဲ့ မဆခြင်းနဲ့ ကျမတို့ အတူတကွ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ သွားကြပါစို့လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ Aqnyir yawqha navluf-anr lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maqjaceuq jircoer-a lawr. Ghawqmya jeq gardzaq kawv dzaq lof-awq ni, Miqyaer gardzaq garkawv lafkhoer nae zanqler par ghae jeq maeqnaeq tsovnaeq lar uqtaf, daefzir lafkhoer lawr, ghawqmya jeq dzaq nae aqtiq ghovlar ni Miqyaer nae sheuqdav naeqlaf jeq khawf ni jav taef-a lawr. Teumirnae haeq nymrcif aryamq lafkhoer lawr, Christmas aryamq lafkhoer, Miqyaer nae bi zmq-eu, Maqli Miqyaer nae bi zmq-eu garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma-a lawr. Ghaq yurgeuf gar Maqli-anr siq khoer dawqcar tiqbymr narhaq ler ma-a lawr. Dawqcar tiqbymr tiqkawv lof-aer narhaq ma de. Aqkaq, aqjeq yamawr-eu la, tiqghaq-iq maqaer khofnya-eu, narhaq-eu dawq ghawqmyani jav-awr narhaq mawf mae. Arlawq iqnan dawqcar-eu bymr aertaq lof-aer lawq, aqkar aqjeq pyeuflar lof khawfni maqguv ni Yeqsur nae-aer tiqkawv lof-aer jan lafkhoer maeqhu paw ledav ghae-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif aryamq teu myav nmr maqyuf arlawq, arjeq aqduimaf tiqkawv lof nymrcif ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif urlar nae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Urlar maqde, guiqlanq huiqma de laer khawf bofnaeq laf nga arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Iqnan yawqgar navluf Christmas aryamq mirnae arlawq, laqkhaq caer-eu jeq jav, lafsawq ya-eu deuq khawf jav arlawq, zanqler par ghae jeq khawfni yapuq yamawr haw taef arlawq. Teumirnae aerkhawfni nymrcif khawfni hae laer aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq arlawq ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Maqli Miqyaer nae bizmq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Garkawv heukanv nar yawqha navluf siqnya mae arlawq. Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 26-awr nae 55 lafkhoer anr mae arlawq. Aqjeq garkawv nga laer nar, Maqli Miqyaer nae bi yuf-eu heu nar arlawq, guiqlanq dawqmaeq ngae khawfni yagaq taef-a. Kalizaq armur sheuqghae saqlaq saqlaq ma deuq maqaer arlawq. Nar ghawqmya gar khawfni yagaq haw taef. Aerkhawfni nymrcif khawfni aryamq yawnymr nymr laer lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer heulof kurcawq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae Maqli Miqyaer nae bizmq gar nae jawrgeuf smr jeq-eu jeq aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Heu nar ngaq nae ghaq ya-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Nymrcif laf-aer smq gar hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf khawfni tiqghaq tiqjeq jar nae ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae Maqli Miqyaer nae bizmq gar nae aqduimaf jawrgeuf gar le-anr ma arlawq. Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 26-awr nae 29 lafkhoer arlawq, heulof-aer aertaq-euq mae. Bala kofsiq byanlar ngae, Miqyaer mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-anr khaer-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq-anr bi oe-euq mae. Meuq khoermeuq-aq, Naqsaqlaer laer kur-eu mae. Daqbir-eu arjeuq arca Yorsaev laer kur-eu ghaq-anr, danqdzaq ir ma laer dawqcaev ngaeqtaq-eu, miqdaf dafshawr tiq ghaq jawr-eu gar dawqtsaf tsafle-euq mae. Miqdaf dafshawr khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqli laer kur-eu mae. Bala kofsiq byanlar-euq nar, khoer maeqhu yagui ngae nar, aqgeu aqjeq garkawv yamawr nga nar arlawq, Bartirsaq saqlaq Yorhaq daefle-eu garkawv arlawq, maqdaefle siq pi, aqyawf-euq aqda ma arlawq, Erlirsaqbaev caevler-awr nae arlawq, bala kofsiq byanlar ngae, mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe nae aerle-euq dawq pyeuf nga arlawq. Haegar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-anr khaer-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq-anr bi oe-euq mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav-anr aqsur nae khaernaeq nga nar, Miqyaer nae khaer-awr nae-aer bi ir nga. Aqgar bi ir nga laer nar, arlawq, hawjeq Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu meuq tiq meuq-anr bi ir-euq nga. Nar, aqjeq ya janr ir nga nar, meuq khoermeuq-eu, meuq khoermeuq-aq Naqzaqlaer laer kur-eu nga. Naqzaqlaer bi ir-eu nga. Naqzaqlaer laer kur-eu mae nar, Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev laer kur-eu nga. Yorsaev ghaq nar arlawq, Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev-anr danqdzaq ir ma laer dawqcaev ngaeqtaq-eu miqdaf dafshawr tiq ghaq laer aernar beu. Miqdaf dafshawr tiq ghaq laer nar, shawrjaev ni arlawq, maqdanqdzaq ir haw-eu arlawq, hawjeq lawr, aqjox-aer paq nga, aqli deuq naeq-aer khawf heulof-aer lur-aq, heulof can nyir maqngeur arlawq. Miqdaf dafshawr tiq ghaq, shawrjaev ni daef-eu yaqmiq tiq ghaq pyeuf nga arlawq, Maqli daefzir. Nar, Maqli jawrgar mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr bi oe-eu nga, Miqyaer lawr. Nar, miqdaf dafshawr ghaq tsawrmyanr Maqli laer kur mae. Nar, Maqli heughaq Yorsaev aqyawf danqdzaq-ir tsawrhaq jir aercaev taq nga. Arlawq, heulof-aer ghawqmya jeq nuima ghawqmya jeq baw-awr nae heulof lurghaq caer ghaq irlar heulof maqngeur arlawq. Yorsaev-anr danqdzaq ir ma laer aercaev taq-awr nae shawrjaev ni daef-eu yaqmiq tiq ghaq pyeuf. Nar iqnan sarkaq aryaq nae sharnoeq le nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq, shawrjaev ni daef-eu laer aer-eu heu-aq, yawduir ma-aer shaq-eu aqtiv lof pyeuflar taq-eu nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, shawrjaev ni daef ma laer ngae, maqshawr-eu myaq jeq mirnae lawr. Nymr-aq, haeq laer khawf paraer nga siq arlawq. Nawr aqli teughaq-anr gaq nar, maqngeur nar, nawr aqbur teughaq-anr gaq nar, cawqcawq ngae nae ya yuf taf haw-a laer khawf ni jav nga. Nar aqjeq-a nar, maqyuf taf nar, maqgaq mirnae jeq laer lawq. Nar, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr nar, Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi maqdanqdzaq ir-eu khoerkeuvni shawrjaev ni yadaef. Dawrnaq-ir jav nga lawq. Nymr sarkaq-anr yaq aqgeu paw myaq nga laer aer nar-awq. Yawqha-euq nuima, yawqha nuikhanr arlawq, myaqmyaq tiqpav haeq heulof-aer gar yale nga. Teumirnae nymr sarkaq-anr yaq aqgeu gar khawf myaqmyaq tiqpav arlawq, 100% dawqtawvluf aermawf maqngeur arlawq, myaqmyaq tiqpav yawshawr shawr daef khoer yawkhav maqjav pyeuf-ir nga. Yawkhav maqya gaq-euq lawr arlawq, yawkhav maqya mawr-eu. Dzeurlaf ngae nmr-aq, yawshawr shawr daef-awr nae tiqghaq nar tiqghaq laer lawq, maqdanqdzaq ir keuvni yawshawr shawr daef-awr, tsawrmyanr khawf maqcawv-eu lawq. Heulof-aer jav yaf nga arlawq. Heulof-aer yaerbof lafkhoer Lurkaf sanqbof heugar arlawq, Maqli, iqbax sarpyaeq ma lawq, iqnyir deuq-a. Maqli shawrjaev ni daef-eu Miqyaer nae aqyawf mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli jawrgar ir-awr nae bi aer ir-eu nar, aqjeq paraer naeq ngaq siq aernar arlawq. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq Maqli jawrgar oe-awr aer-eu, Guiqlanq shawr huiq-eu zaqmiq-or laer naeq ngaq lawq. Nawr nuisar uqluf, Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf mae. Maqli-aq, dawq khoerdawq-euq baqdanae cawqguv ir-awr, dawq teulof-aer ngaeqghae naeqlaf-eu teu, aqjeq aermawf nga laer sharnoeq sharsawr luf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer oe-awq aernar, japyuq laer par oe-awq nga, aqsur-aq maqcawqguv ir-awr lawq, yawnyir deuq. Maqli maqngeur, yawqha nmr khawfni, ngaq nmr khawfni cawqguv ir tav nae heugar khawf myaqler nya maqsiq. Aerkhawfni Maqli-aq myaqler gar keuv maqkeuv ler nga. Miqyaer teunav nav nmr maqjan-a-awq. Nar, Maqli, mqtav ghaqkhaer yamawr ngae cawqguv ir ngaq yawq. Nar mqtav ghaqkhaer ghaq mawr-a taef maqngeur, aqyawf-anr dawq khawf ngaeqcawq naeq ngaq nar. Mqtav ghaqkhaer ghaq lawq, Maqli-anr dawq khawf ngaeqcawq naeq ngaq. Aqjox ngaeqnaeq ngaq nar, Guiqlanq zawr heu zaqmiq-or. Iqnan dawq heudawq nawq ngaq-anr aernaeq laf khawf ngeur mae lawq. Guiqlanq zawr heu zaqmiq-or, guiqlanq zawr heu yaqyo-or. Miqyaer iqnan nawq ngaq-anr tov lof-aer kurnaeq laf. Nar, mqtav ghaqkhaer jeq par-aer caf nga nar, taqguv, Maqli cawqguv ir-euq mirnae, aqjeq aerpaq maqsiq, aqjox janrpaq maqsiq laer pyeufler taq nga lawq. Nar, heugar nae arlawq, aqduimaf, Maqli Miqyaer nae bizmq gar nae aqjeq dzawgeuf jeq mawrlar-eu la? Dzawgeuf oeq jeq jav mae arlawq. Tiq, Miqyaer-euq sarjax. Nyiq, Maqli narhaq-eu dawq. Maqli narhaq-eu dawq. Smr, mqtav ghaqkhaer aerkhof-eu dawq. Oeq, Maqli noeqcaev-euq. Heu oeq kawv aqdui ha nymrcif dzawgeuf ma lawq. Ardanqbae kawv, Miqyaer-euq sarjax Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 32 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae lawq. Khoerngae mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maqli-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-euq mae. Nawr yaq caevler-awr, yaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqyawf yawhuiq yawmawr ghaq pyeuf-awr, gordui dui-euq ghaq-euq yaqzo laer yabi kur taef-a. Mqtav ghaqkhaer, Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mirnae, aqyawf nae aertaq-euq dawq ya pyeuflar-awr nae ya byanlar-eu mae. Mqtav ghaqkhaer, Maqli-or, taqguv. Nawr zaq caevler-awr yaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe nae, aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Mqtav ghaqkhaer oe ngae arlawq, Maqli-eu, nawr zaq tiq ghaq ya ciq mae. Yaq khoerghaq-anr Yeqsur laer ya myanrnaeq mae. Tiqjeq maqpyeuf lar siq nae Maqli, maeqhu paw pyeuflar-eu gharduq aernaeq arlawq. Maeqhu paw pyeuflar-eu jeq mqtav ghaqkhaer oe-awr nae aer le-euq. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu jeq, Miqyaer maqpyeuflar minae, bimawr le-eu aryamq jir jav nga arlawq, bimawr le jeq jir jav nga. Ngaq-anr khawf yawqjawr navluf laer maqngeur khawf ni mawrle-eu jeq jav mae lawq. Aqcawq-euq garkawv khawf mr-a. Maqngeur nar tiq ghaq paq-aer deuq guiqlanq shar caw naeq-eu jeq khawf mr-a. Jav mae arlawq. Mqtav khaer-euq ghaq Maqlir jawrgar oe-awr nae aer le ngae, Maqlir-or taqguv laer, cawqguv ir mirnae taqguv laer arlawq. Yawmawr nar yawduq baw cawqguv ir mae laer-aq siqnya beu arlawq. Nar taqguv laer jeq te aernaeq-awr nae, nawr zaq tiq ghaq ya ciq taef-a. Yaq-eu ghaq Yeqsur laer ya mirnae, yaq khoer-aq arlawq, aqli aqbur-a laer jir narhaq jir maqlof-a arlawq. Yeqsur laer ya myanrnaeq mae nar, aqli maqcaevler tiq maeqhu paw pyeuflar khoertav laer aernaeq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, yaqyo aqli oe-anr maqbar dzaq gar aqli nae, yaqyo aqli nae maqjawr-eu gar nar, yaqya laer-aq maqjav beu arlawq. Mirtsaq khoertav Miqyaer nae bae. Aerkhawf ni haeq Maqli heughaq Miqyaer zanqler paq-aer gar mr, aqli nae yuftav nae ya maqngeur lawq. Yawshawr saflar lafkhoer nae ya caevler-eu mae laer aernaeq. Nar, Maqli arlawq, Maqli aqjox maqyanq ler-eu arlawq. Aqyawf daefzir aqyawf oe-anr bar laer aer aertaq taef siq maqbar dzaq siq. Nawr yaq pi ler-awr, yaqyo tiq ghaq ya ciq mae, Yeqsur laer ya myanrnaeq mae nar, aqjox pyeuflar nya-euq arlawq. Aqbur yaqguq tiq ghaq, miqdaq daqshawr tiq ghaq, aqbur yaqguq tiq ghaq, aqjox pyeuflar nya laer narhaq paq jir, sharnoeq paq jir ghae-eu. Iqnan sarkaq aryamq yaq pi ler-eu nar, aqli-a laf aqbur laf laer lawq, ultrasound daeqler ngae khoerngae, nuima caer tanqtanq tanq-aer arlawq, aqli-a laf aqbur-a laf laer siqnya mawf mirnae. Tiqdeuq nar, aqbur geufmawf deuq aqbur nga jeq nar laqkhaq caer, aqli geufmawf deuq aqli nga jeq nar laqkhaq caer, aqli maqgeufmawf deuq aqbur nga jeq nar laqkhaq yawkhav maqcaer. Aqbur geufmawf deuq aqbur maqngeur aqli nga jeq laer aernar-awq, laqkhaq tiqbyan tiqlof maqcaer nya laer lawq. Ghawqmya jeq jawr nga. Hae, heugar-aq, mqtav khaer Maqli aer le khoer-aq, ultrasound dae maqloq-a lawq, tiqpov-aer taf laer, yaqyo tiq ghaq ya ciq mae, aqli tsawrmyanr jir taf laer, Yeqsur. Nar, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, yaq pi ler tsawv nar, or tsawrmyanr sharnoeq aqjeq myanr paq nga laer lawq. Aqdui-aq sharnoeq mya lawq, nuima khoer caer tanqtanq tanq-aer, aqjox lanr maqsiq, uqma lafkhoer nga nae, aqda-anr durler maqsiq, aqma-anr durler maqsiq, aqjox myanrnaeq paq nga heu laer lawq. Ngaq ha jir tov ghae ya maf-eu lawq. Aqbur yaq, aqbur-eu nga aqbur yaq pi nmq ngae, aqli maqsiq aqbur maqsiq oe laer noeq nya khoer lawq. Tiqsiq nyiq siq yaq pi ler maeq jeq laer siqnya nar lawq, caevler maeq jeq laer lawq. Nar, oeqsiq ngaq siq byan nar, ultrasound nyiq sanq lof ya tawq-aer mae nar, nuima caer tanqtanq taq, aqli maqsiq aqbur maqsiq laer lawq. Nar, aqbur Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq, Miqyaer nae bifnaeq laf yamif mirnae lawq. Nar, ghawqmya pov, ngaq paeq-aq jawrluf nar aqyawf aqli geufmawf-a nar, ultrasound tawq-aer ngae aqbur nga jeq nya, laqkhaq yawkhav maqcaer mawf-a yawf nar, aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae-aq, aqbur khawf meuq-a, aqli khawf meuq-a, yaqda Miqyaer nae maqbif naeq nar, maqya nga lawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq huiqdui dui lafsawq pyeuf nga. Teumirnae arsaq saq-aer ngae-aq, aqli khawf meuq-a, aqbur khawf meuq-a, Miqyaer nae bifnaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae haeq-eu gar arlawq, yaq jawr aqda aqma deuq caqcaq ni-aq siqnya taef arlawq. Nar Maqli heughaq Miqyaer aqyawf-anr tov lof aernaeq laf ngae arlawq. Khoernav maqtaev maqngeur arlawq, aqjeq parjav ngar siq nar, Yeqsur laer yamyanr naeq taef-aq, aqyawf yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, gordui dui-eu ghaq-euq yaqzo laer yabi kur taef-a. Yeqsur-anr maqdaef le minav, maeqhu paw pyeuflar-eu, gordui dui aqyawf yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, gordui dui-eu ghaq-euq yaqyo laer khawf yabi kur taef-a. Arlawq, tolof-aer, teumirnae Yeqsur maeqhu paw daefle-anr pyeufle khoer, mqtav khaer Maqli jawrgar oe-awr nae aernaeq le ngae arlawq, Maqli caqcaq ni-aq cawqguv ir-awr nae, aqjeq aerkhof paq maqsiq nga laer khawf pyeufler taef arlawq. Haegar arlawq, Miqyaer-euq sarjax zawr huiq zanr manr-eu tiq ghaq ciq-eu aer-eu-aq, maqnoeq dov-a, maqnoeq dov coer-a arlawq. Pyeuflar-eu maqawq ya, tiqjawr-ir maqpyeuf lar haw-aq. Arlawq, yawhuiq yawmanr tiq ghaq pyeuf mae laer maqdaef le minav-aer aernaeq laf-eu taf, pyeuflar khawfni maqawq tsawrhaq yaq nae nuinoeq khawf maqnoeq dov coer ni arlawq. Nar, Tiqjawr-ir maqpyeuf lar haw-aq. Heupov ardanq bae lof arsaq saq pov-awq ngeur mae lawq. Tiqjawr maqpyeuf lar haw. Nawr ngaq daefzir lafkhoer-awq, ardanq bae pov yagaq lof arsaq saq pov-awq ni ngeur mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Maqli narhaq-eu dawq, Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 34 lafkhoer, khoerngae Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-euq, Ngar maqdanq dzaq-ir-aq siq, teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-eu. Maqli nae narhaq-eu dawq lawq. Maqli taef maqngeur, aqdui-aq narhaq paq-aer lawq dawq teu dawq. Nar Maqli mqtav ghaqkhaer narhaq-euq, Ngar maqdanq dzaq-ir-aq siq, aqjox tov pyeuflar nya-eu ngaq daefzir. Aqli daef khawf aermawf jav-aq, maqshawr ni tiqjawr maqdaef haw-aq. Nar danqdzaq-aer ma laer aercaev taq-euq ni, maqya danqdzaq-ir-aq siq, aqjox pyeuflar nya-eu. Mqtav ghaqkhaer aerkhof-eu dawq, arlawq, mqtav ghaqkhaer heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Yawshawr Saflar nawq-eu khoertav zafkale-awr, gordui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joeqsmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq yawshawr ghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Mqtav ghaqkhaer Maqlir nae narhaq-eu dawq aerkhof naeq-eu dawq pyeuf mae. Yawshawr Saflar, arlawq, Yawshawr Saflar nawq-eu khoertav zafkale-awr, gordui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joeqsmr le ngae, arlawq, nawq-anr joeqsmr le ngae, nawr zaqyo tiq ghaq caevler taef-a. Teumirnae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aernaeq mae lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer lawq, Maqlir-euq daefzir zanqler par ghae jeq pyeuflar, nawq ngaq daefzir khawfni zanqler par ghae jeq ghawqmya jeq yapuq yamawr mae, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Maqlir maqnoeq keuv haw-aq arlawq, heulof pyeuflar baw laer jir, noeq khawf maqnoeq keuv haw-aq, yufma khawf maqma haw. Iqnan nawq ngaq daefzir maqnoeq keuv haw maqma haw jeq pyeuflar ngae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer lawr ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan 2022 khof lafkhoer lawq, nawq-eu daefzir khawf muiq-a, ngaq daefzir khawf muiq-a, 2022 khof khoflan ni zanqler par ghae jeq nawr yapuq yamawr haw taef-a. 2023 khawfni yapuq yamawr haw taef-a. Arlawq, Miqyaer maqaer khawfni haeq laer, yawqha nae noeqtaq navmaqtser Miqyaer nae janrnaeq laf-eu teu-aq arlawq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Teumirnae, yawqha aqjeq pyeufmawf nya laer khawf Miqyaer aernaeq nya-awr nae guiqlanq shar nya taef-a lawq. Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav. Aerkhawfni yawqha nae noeqtaq-awr nae yawqha janr ma laer noeqtaq navmaqtser lawq, Miqyaer nae naeqhmq naeqlaf taq huiqdui dui-eu jeq pyeuf mae laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer aernaeq mawf mya lawq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav arlawq. Teumirnae, jan-eu ghaq, nuijan teu ghaq baq baq ni, Miqyaer lafkhoer nuijan teu shif-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae, arlawq, tiq, Maqli-eu daefzir lafkhoer pyeuflar-eu arlawq, aqjeq mirnae pyeuflar-eu nar, yawshawr saflar-eu banq baqdanae pyeuflar nya-eu mae. Iqnan, Maqli-eu daefzir lafkhoer yaqyo tiq ghaq ya ciq taef laer aer-eu Miqyaer nae aer-eu dawq teu yawqjeq navluf pyeuflar-euq taq, yawshawr saflar-eu banq baqdanae pyeuflar nya-eu taef mae arlawq. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer-awq, aqyuif aqnyir deuq, pyeuflar-eu jeq arlawq, zanqler par ghae jeq pyeuflar jeq-aq, yawshawr saflar-eu banq baqdanae pyeuflar nya-eu taef mae. Iqnan nawq ngaq nae aqmyanluf jawr nae cawba naeqlar sheuqghae naeqlaf, yawshawr saflar tiq ghaq jawr taef mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghaq baq taq baq laer lor ghaq bifmawf mya arlawq. Nyiq jeq tiqjeq, maqbaw aqma mawf-ir-eu Erlirsaqbaev-anr khawf zanq ya caevler-euq mae. Erlirsaqbaev daefzir khawfni, arlawq, mawf-ir-awr nae yaq maqpar baw nya laer, arlawq, aqyawf nyaf jir-aq, aqyawf khaqjir-aq, Zaqkaqlir, arlawq, Zeqkaqlir, Zeqkaqlir Erlirsaqbaev nyaf arlawq. Nar saqsaq-aer nya, Zeqkaqlir-aq pirma pyeuf-eu mae. Aqyawf Miqyaer yawkhof nav yaer-anr yaq tsaqlar, aqyawf aryamq tsaqlar le-anr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Nawr yaq tiq ghaq ya ciq taef laer ngae, Zaqkaqlir maqjan coer-a. Teumirnae aqyawf dawq maqngaeq nyani pyeuf-ir-awr haeq laer naeq-aq Miqyaer, nawr yaqyo tiq ghaq ya ciq taef-a. Yaqyo-eu ghaq maqciq keuvni nawr dawq maqngaeq nya. Aerkhawfni aqyawf yaqyo-eu ghaq-anr Yorhaq laer yamyanr naeq mae laer mqtav ghaqkhaer aernaeq dzeur-eu mae lawq. Teumirnae Zaqkaqlir aqyawf Maqjan coer-a lawq. Aerkhawf ni, Erlirsaqbaev yaq caevler mae laf nar caevler mae lawq. Yeqsur taf-aer baqlaqkof siq iqcaev mae aer lawq. Yorhaq, bartirsaq saflar Yorhaq aer lawq. Teumirnae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Erlirsaqbaev mawq-ir lof khawf ni yaq maqpar jawrle nya mae laer noeq lof khawf ni, Miqyaer mqtav khaer Gaqbeqlar khaer nae bi aer ngae tiqjawr, Erlirsaqbaev daefzir khawf ni aer lawq, yaq caevler-awr nae yaqyo tiq ghaq ya ciq mae. Iqnan Maqlir daefzir khawf aer lawq, Maqlir-eu daefzir khawf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, miqdav daqshawr yaqguq aer lawq. Haqcir-aq maqbaw-aq siq. Aerkhawf ni, aqyawf yaq caevler-eu laer aerlar-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq nae sharnoeq nar nawq tiqjeq pyeufler nya garma maqdawr-a lawq. Aerkhawf ni, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Iqnan nawr ngaq daefzir nyiq nyir dawq-aer laer aermawf mir-a. Ghawqmya pov pyeufler nya paq-aer ghae-eu, arlawq, maqpyeufler nya paq-aer ghae-eu, pyeufler nya mae laer noeq gar nae arlawq, maqpyeufler nya jeq-aq laer noeq gar nae-aq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav-aer-eu, pyeuflar-eu gar yamawr-eu jeq khawf jav mae. Teumirnae, aqnyir nyir deuq lawr ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav arlawq. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqbaw-a. Uqshoe aer lof-aer lawq. Nawr ngaq daefzir garma maqdanr ghawqmya pov nyaef suf lar tanq suf lar ngae, gardzaq garkawv tiqpov nav Miqyaer taf huiqdzaeq ir lof khawf pyeuf-aer nya mya lawq. Aerkhawf ni laer ghaq bimawf mir-a lawq. Gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer nuijan-anr nae arlawq, maeqhu paw ledav lefkar-eu laer kurcawq mawf mir-a lawq. Oe jeq tiqjeq lawq. Maqli noeqcaev-euq, Lurkaf deuvma 1 deuvyaq 38 lafkhoer lof-aer taq mae. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Khoernar, mqtav ghaqkhaer ghawq-ir-euq mae. Maqli noeqcaev-euq mae aer lawq. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq aqbur zaqkhav ma. Nawq nae aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Nawq nae aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav bi keuvle-awq. Maqli noeqcaev-awr nae, Miqyaer nae aernaeq laf yawqjeq navluf, aqyawf daefzir-anr pyeuflar luf laer, arlawq, heulof-aer aqyawf aerkhof naeq-eu mae. Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, Miqyaer anaeq-awq. Gardzaq garkawv aqgeu jeq jav nar khawf Miqyaer anaeq-awq lawq. Miqyaer maqjanr naeq nya-eu tiqjeq maqjav laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae, Maqli Miqyaer-anr bismq ma laer, Maqli Miqyaer nae bismq ma laer noeqcaev-eu naeq-aer, khoerngae Maqli heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Ngaq-euq saflar ngaq-anr kakhof-eu ghaq Miqyaer baqdanae laqkhaq caer nya. Aqjeq mirnae aernar, teq-awr nyir-eu aqyawf-euq aqbur zaqkhav-anr aqyawf noeqkeuv naeqlaf-eu mae. Aqkar nar, tiqzir sav-ir tiqzir ngaq-anr guiqlanq huiq-eu ghaq laer kur taef-a. Baoq huiq-eu ghaq ngaq-anr huiqdui dui-eu jeq janrnaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq yawshawr mae. Maqli Miqyaer-anr jaceuq mae aer lawq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Miqyaer ngaq-anr kakhof naeqlaf-awr nae, Miqyaer-euq baqdanae laqkhaq caer nya. Teq-eu nyir-eu aqbur ngaq-anr noeqkeuv naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq. Maqli jaceuq. Noeqkeuv naeqlaf mirnae guiqlanq ma. Tiqzir sav-ir tiqzir aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu ghaq laer kur taef-a. Huiqdui dui-eu jeq Miqyaer aqyawf baoq nae huiqdui dui-eu jeq janrnaeq laf. Maqli jaceuq arlawq. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr mae. Miqyaer-euq baqdanae laqkhaq caer nya lar-eu mae. Miqyaer-euq baqdanae teq-eu nyir-eu khawfni, iqnan Miqyaer noeqkeuv naeqlaf-awr nae, tiqsir zar tiqsir arlawq, aqyawf guiqlanq huiq-eu zaqmiq bipyeuf naeqlaf-awr nae, Miqyaer-euq baoq baqdanae huiqdui dui-eu jeq pyeuflar nya taef mae laer aqyawf jaceuq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, pyeuflar-eu jeq dawqtawvluf tiv, Miqyaer-anr jeq Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer huiq luf, aqjeq garkawv maqkaq arlawq, nawq-euq yawshaef khanqsaer huiq luf Miqyaer-or, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Miqyaer-or, nawq baqdanae laqkhaq maqcaer nya lafkhoer khawf laqkhaq caer nyani Miqyaer janrnaeq laf mae lawq. Teq-eu nyir-eu, yawqha tiqjeq maqnya nya Miqyaer-aq, ngaq-anr maqzmq naeq nga laer taqnoeq arlawq. Miqyaer noeqkeuv naeqlaf-awr nae, Miqyaer nawq ngaq daefzir yawqghaq navluf aqyawf mirkhanq gharduq zmq mae arlawq. Aerkhawfni yawqha khawf bismq mawf-eu nuima ya anr mae arlawq. Teumirnae, Maqli noeqcaev-awr nae, Miqyaer nae aer-eu lof aqyawf-anr pyeuflar lof aqyawf khawf noeqcaev nae aqyawf khawf anaeq ngae tiqjawr pyeuflar nya jeq khawfni ngeur mae arlawq. Huiqdui dui-eu jeq janrnaeq laf mae. Miqyaer aqyawf banq baqdanae, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr banq baqdanae arlawq, huiqdui dui-eu jeq pyeuflar nya taefmae laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae, haeq laer narhaq mawf nya arlawq. Nawq-eu daefzir Miqyaer nae bizmq ma laq? Aqgar nyiq jeq jav arlawq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu maqngeur-a. Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-anr bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Arlawq, haeq heu nyiq kawv narhaq mawf mir-a arlawq. Maqli Miqyaer nae bizmq-eu gar nae Maqli noeqcaev-awr nae Miqyaer nae bi yuf ma laer noeqcaev lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir haeq heu nyiq hmq narhaq mawf mir-a de arlawq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq-eu maqngeur-a. Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-anr bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf mae arlawq. Aerkhawf ni, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bi yuf maqngeur nga. Arlawq, yawqha nuikhanr, yawqha nuima khar lolof-aer arlawq, Miqyaer nae bi yuf ma laer khawf ni arsaq saq-aer ngae yawqha geufmawf yawqha pyeufmawf-eu can mya mae arlawq. Nar, Miqyaer nae bi yuf ma laer noeqcaev-euq tsawrhaq Miqyaer zmq-a. Aqjeq keuvle ter-eu ghaq, aqjeq saqyanq keuvle khawf, Miqyaer nae bi yuf ma laer noeqcaev ngae tiqjawr, saqyanq lafkhoer ngae khawf ni Miqyaer gheudov naeqlaf-awr nae, arsaq saq-aer ngae Miqyaer-anr banq baqdanae zanqler paq ghae jeq yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae heu nyiq jeq arlawq, nawq-eu ngaq daefzir Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf khawf, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bizmq maqngeur-a. Miqyaer yawqha-anr zmq mawf-eu nga laer siqnya-anr bizmq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mae arlawq. Teumirnae nymrcif haeq lof-aer ghaq bifmawf mir-a aqyuif nyir deuq de. Nawq-eu daefzir Miqyaer nae bi yuf ma laq? Nawq-eu daefzir Miqyaer zmq mawf mae laer nawr siqnya ma laq? Miqyaer ngaq-eu daefzir-anr zmq mawf mae laer siqnya nar, Miqyaer tsawrhaq ghaq daefzir zmq mae arlawq. Miqyaer yawqghaq navluf-anr zmq mawf khawf, arlawq, yawqghaq navluf-aer Miqyaer nae bi yuf mawf maqngeur nga. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer zmq-aer nga laer-aq, Miqyaer gar mr-eu taef maqngeur arlawq. Yawqha lafnyir paw gar ghawq ni, arlawq, lawma mr khawf meuq-a gar mr khawf ma, Miqyaer gar mrnya mae arlawq. Miqyaer-or ngaq-anr zmq naeqlaf le. Yawqha kharmr-eu gar, yawqha nae khar toeqciv gar, Miqyaer-or, ngaq daefzir-anr zmq naeqlaf de nar, heugar nawq nae gar kharmr-eu gar khawf ni, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq nya mae arlawq. Miqyaer nawq-anr zmq, aqgar jawr khawf meuq-a, gar mr duq khawf meuq-a arlawq. Yawqgar navluf, aqjeq mirnae Miqyaer zmq nya nga nar, Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf arlawq janrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae arlawq. Nawq ngaq daefzir Miqyaer nae bi zmq ma laer noeqcaev nae, aqgar jawr khawf meuq-a, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr zmq nya mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq de. Teumirnae nymrcif arlawq, narhaq-eu dawq heu nyiq dawq nae arsaq saq ma arlawq. Heu nyiq dawq arlawq, nawq-eu daefzir Miqyaer nae bi zmq ma laq? Miqyaer nawq-eu daefzir-anr zmq mawf mae laer siqnya ma laq? Arlawq, aqgar jawr khawf Miqyaer zmq nya mae de arlawq. Miqyaer-or ngaq daefzir-anr zmq naeqlaf-awq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq nawq-eu ngaq daefzir-anr zmq nae gar mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer aqyawf banq nae mrnaeq laf taef mae. Teumirnae nawr ngar nuima huiqkhar maqza arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, Miqyaer guiqlanq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Iqnan ngaq daefzir heugar laer gar jaqjar heulof-aer aqyuif aqnyir deuq laer yamawr coer-awr nae guiqlanq dawq heu ya ja sawr khawf ni, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Miqyaer zmq naeqlaf mir taef taef mae. Miqyaer-or, aqbur daefzir heu navmaqtser zmq naeqlaf. Ngar haeq laer sar maqsiq. 2022 khof lafkhoer nawr zmq ni 2023 khawf ni, nuima ghawrmawr saflar dawqtawv yawdzer dzaq navluf, heu navmaqtser artiv gor lar-awr nae, Miqyaer-or nawq mirkhanq gharduq zmq naeqlaf laer haeq heulof-aer sar ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf irkanr jawr khawf meuq-ar, aqda aqma deuq, Miqyaer gar mr nya nga laer ma arlawq. Nawq nae guiqlanq shar-eu teujeq Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer gar mr nawq saqlaq saqlaq ma deuq-anr, saqlaq saqlaq ma deuq-anr noeqkeuv nae guiqlanq shar caw taq ni, Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Baq yawdui ma-anr huiq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae arlawq, yawqghaq navluf Miqyaer nae bi zmq mawf-awr nae, yawqha khawf ni noeqcaev-awr nae, noeqcaev-awr nae Miqyaer-or ngaq-eu daefzir-anr yuf naeqlaf laer aqduimaf tiqkawv lof-aer arlawq, nuima khoer anaeq-awr nae Miqyaer nae bi yuf kar-eu laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a de arlawq. Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ghaq bif-eu nar heugar saq ma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Maqli Miqyaer nae bi zmq lof-aer, iqnan Miqyaer-or, laer sawq gar hawnu yawqha nan daefzir maeq-aer, iqnan aqbur daefzir maeq-aer, Aqgeu aqgeu jir jar mr nawq aqgar tsov nawq-euq Miqyaer-eu nawq mirkhanq gharduq yawqha nav-euq daefzir smq naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Ghawqmya pov gardzaq gardzaq lar ngae ghaq baq baq lar ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer-or, khoer lafkhoer khawf nawr jawr nae, heugar nae nawr gheu tur naeqlaf uqtaf, Miqyaer-or, gardzaq garkawv nae heugar nae dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw Miqyaer-eu nawq mirkhanq gharduq nawr heu navmaqtser heu gardeuq nawq baq nae jeq-eu jeq gawr nae zmq naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Zmq naeqlaf mae laer khawf jan ma. Miqyaer-or nae yawshawr saflar nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif aryaq heu laer pov laer sawqghaq haw nawq aqyuif nyir daefzir mae-aer, aqmur daefzir mae-aer yawmuiq jawrshar dov-eu jeq nawr bifnaeq laf siq. Kawqbyawq nar mae uqcif cif mawf mae aqkaq heu par mirnae khawfni, caeqtawv nyawq mawf-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taedzae ma. Taqler-awr nae maeqhu paw laqkhaq caer tavni Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq-aer ceuq-aer, nawq-euq laqkhaq caer guiqlanq ghawqcaf gaq jawrgar yawqghaq navluf bipyeuf naeqlaf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Haeq laer nymrcif, haeq laer khawfni aermawf mya lawq. Nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr joer nga lawr arlawq. Nyiq sawq cif nar, aqnyir saqlaq daqir lar, aqnyir saqlaq maqar deuv naeq-aer yamawr joer nga arlawq. Nar yaerdawq nar sardawq ghoe aryamq khawfni jav mae de arlawq. Nar hawr nae yaerdawq kawq tif khawfni jav mae arlawq. Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq arlawq. Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq khawfni, tiqpov haw taef arlawq. Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq nar, aqjeq mirnae nar ngaq ha kharjawr nar laer tiqkhaeq ghaq nav bi naq gar tsaqler mirnae Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq nar khawfni tiqpov haw ma arlawq. Aqyuif nyir deuq, maqjav nar khawfni laqkav tiqjeqpaq taelar mae arlawq. Nar jawrnan ngae nan khawfni, tiqkawv lof car jaceuq-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf laqkhaq-eu laer lof kur caw jeq khawf ngeur ma arlawq. Nymrcif lafkhoer sawqgar cantae-awr nae nar aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de lawq. Yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae-eu nuisar of-eu laqkhaq caer jeq javluf laer heulof-aer arsaq saq dawq ngaeq ma arlawq. Aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma de arlawq. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dor-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dor-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr banqlaq banqlaq-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. Uvlanr maqbyav zarzir nawr